Hello, welcome back to my channel. Aji ekta saman lobole jaise, Flipkart para order kurina anise, etu unboxing kurina dekhabo. Etu collar mic ase, etu ase. Etu ase. Etu ek interview aru ki ki kotha kura time te, enaka outdoor te video loa time te bishi kam ase etu toh. Etu toh enaka lobo, etu enaka lagabo. Aru juntu etu ase, etu phone laga etu charging point te etu humai dibo. Etu receiver ase. Aru etu enaka koise koile toh mobile te ki kobo, etu toh, etu mic te ki kobo, etu toh sob phone te recording hoi jabo. Phone para moi 50 aru 30 meter nishina dur jaile bi awaz toh thik para ahibo. Etu laga ase. Aru dui number te microphone ki ki toh keneka adjust kuribo, etu moi ekbar dekhabo. Microphone toh etu ase. Example, eneka thakise koile toh, etu eneka uthabo. Manu ke kiman lage, etu saman. Etu saman lobo. Aru tight kura toh ephale. Eneka tight kuribo. Aru etu side te bi eneka tight dibo. Etia tight hoise. Aru microphone, aru microphone stand toh eneka thakise koile toh eneka uthabo. Eneka uthabo, apni ke kiman lage, apni kotha kuribo, saman eneka lagai lobi. Aru etu side, phale side te bi tight kuribi, aru etu side te bi tight kuribi. Tight kurise koile toh etu khara hoi jabo. Aru microphone eneka thakise koile toh, eneka kotha kuribo. Aru eneka kotha kuribole mon nai koile toh, eneka khulibi, eneka tanibi. Tani kena pura eneka tanibi, etu piche te wire side pura eneka ulai dibi. Eneka bi ulabo naparibo, humabole, halibole bi naparibo. Etu para halibo koile bi wire side halibi, eneka, aru eneka hali dibi. Apni kotha kuri kena hoa piche te toh eneka stand logote hili hili kena kotha kuribo koile toh, eneka hath te dhuri kena kotha kuribo koile kuribi, aru etu piche te kotha kuri kena hoise koile toh eneka halibi, sabi. Aru kotha kuribi. Eneka halibi, aru eneka humai dibi. Bas, imane ase. Etu janibole toh bishi kam ase, etu pura dikhai ase. Aru microphone laga toh ekta bishi bhag toh etu jat te thake. Aru kunba kunba toh eneka jat bi ahe. Etia moi juntu fitting kuribo, etu jat ahibo. Kunba kunba ke toh eneka jat ahibo, eneka jat ahise koile toh olop osor kuribi. Eneka chepai dibo. Eneka tabai, phale back side phale eneka tabaise koile toh etu eneka ulabo. Eneka ulaise koile toh eneka rukhibo. Eneka kotha kuribi. Aru mic pra eneka stand logote nohoi na, mic toh hath te dhuri kena kotha kuribole mon jai koile toh eneka back side phale chepai dibi, aru eneka lobi, kotha kuribi. Kotha kuri kena hoise koile toh aru etu side te eneka chepai dibi, aru eneka rakhi dibi. Bas, hoise.